Shawng nnan, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni gaw anhte chyoi pra ai laban, 2020 ning, December a hpang 3 na bat, 27 ya ngu ai nhtoi hkying ten hta kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hte e, karang kachyan lu na hkaw hkang hkying ten lu re majaw, kabu nngai law. Dai ni anhte rau jawm n-gun atsam jawm la na mungga ga baw gaw, lata san da ai mungga ga baw gaw, htoi tu nga ai mungga nhtoi ngu ai re i, htoi tu nga ai mungga nhtoi i. Mungga npawt chyum daw ni gaw anhte program hta lawm sai, Mihka laika daw kaba 5 kaji 2, Yawhan laika daw kaba 1 kaji 1 kaw na 14 hte e, Yawhan a shagun dat ai laika 1 daw kaba 4 hte e, kaji 10 rai nga ai. Lai wa sai, 1929 ning hta e, ndai interview san htai langai hta, mungkan hta mying gumhkawng ai hpungtang hpaji mu nu Albert Einstein ngu ai wa gaw, shi hte interview ai hta shi gara hku tsun ai ta nga yang, shi a interview ai gaw i, ngai gaw da kaji ai ten kaw na, i, Chyum laika hte Yuda tara laika ni kaw na matsun maroi ai lam hpe shi shin hkam na yu ai, da, i. Ngai gaw Ju re, da. Ngai gaw Ju re, i. Rai timung, da, Nazaret mare na masha, Nazare wa ngu ai wa hpraw nsam hte e, shi a asak hkrung hkam sa lam, i, shi a hkrung ai asak hkrung hkam sa lam kaw na, sharin achyin ai lam ni hpe e, myit shang sha ai, da, i, myit shang sha ai. Hpa baw na matut tsun ai ta nga yang gaw, shi gaw, ndai interview hta, Yesu Hkristu a kaja, Yesu Hkristu hpe kaja wa teng teng, i, n kamsham ai sha, shi a lam ni hpe matsun madun da ai, shi hkaw tsun ai lam ni hpe e, dai gaw e, mungga hta lawm nga ai, kabu gara shiga laika a atsam hte e, dai gaw lawm ai, i, mungga ni hpe nang gara hku mung nang n hkam la lu na re, ngu na tsun ai, i. Dai majaw da, Madu Yesu Hkristu hkaw tsun tawn da ai kabu gara shiga laika na shi a mungga ni gaw da, galoi mung asak hkrung nga ai, nga tsun. Tsun mayu gaw, Albert Einstein gaw lai wa sai, 1879 kaw shangai nna, 1955 da shi n nga wa sai. Rai timung, ndai ga gaw anhte hpe hpa baw tsun nga ta nga yang, Karai Kasang a mungga nhtoi gaw, i, Yesu Hkristu hpe e kaja wa kam ai ni a myit kraw lawang hta shi a mungga nhtoi gaw galoi mung htoi nga ai hpe e, shi sakse hkam nga, shi Ju re ai da, shi n kam ai. Yesu Hkristu shi n kam ai. Myit shang sha ai hta lai na shi n kam ai. Dai ni anhte kabu gara shiga laika kaw yu shaloi, Madu Yesu Hkristu a lam hte seng nna, i, Galile mung Nazaret mare na, Nazare wa a lam hte seng nna, shi hte rau pu rau ga nga ai masha ni law law, Yesu a lam kadai re ngu hpe kabu gara shiga laika hta tsun ma ai. I, dai gaw anhte hti yu yang, laika mali hta anhte mu lu ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw Mahte laika daw kaba 16 hta, shi hpa baw tsun ai ta nga nna, dai gaw mungga hta yu shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw da shi a sape ni hpe, dai Masha Kasha rai nga ai ngai hpe, masha ni kadai wa rai nga ai nga nga ma ta? Nga nga ma ta? Dai Masha Kasha rai nga ai ngai hpe, masha ni kadai wa rai nga ai ngu na nga nga ma ta? Myen hku gaw, anhte Yuda dan laika gaw, Chyum laika gaw, လူများတို့သည် လူသားဖြစ်သောငါ့ကို အဘယ်သူဖြစ်သည် ဆိုကြသနည်း။ Masha ni, ngai hpe gara hku nga nga ma ta? Shi chye mayu ai. Dai shaloi, shi a sape ni hpe e san ai shaloi, shi a sape ni gaw na la lam hpe tsun ai, hpa baw tsun ai ta? Shanhte gaw da, nkau mi gaw baptisma sara Yawhan, kaga ni gaw Elia, bai kaga ni gaw Yeremia, shing n rai myihtoi langai ngai rai na re, nga ma ai. Mahte laika daw kaba 16, anhte 13 na 14 hta ndai lam hpe madi madun ai. Israela amyu sha ni a labau hta grai mying gumhkawng ai. Israela amyu sha ni a labau hta myit kraw kata kaw na n mai shaw kau ai, galoi mung dum nga ra ai, myihtoi ni hte e, dai ni anhte grai hkyik hkam ai, labau shang ai masha ni hte e shingdaw hkrum ai, Madu Yesu Hkristu hpe. Nkau mi gaw kasa Yawhan, baptisma hkalup sara Yawhan, nkau mi gaw Elia, nkau mi gaw Yeremia, n re, myihtoi langai ngai gaw rai na re law. Grai arawng na hpa re. Anhte asak hkrung hkawm sa lam hta masha ni hte grai ginhkawng ai lam ni hte shingdaw hkrum ai ngu gaw n loi. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw dai hpe n kabu, dai hpe n kabu ai. Shi kadai rai nga a ta, ngu na, shi hpe kamsham ai, dai makam masham hta, shi kadai rai nga majing hpe shi na mayu ai. Na mayu ai. Ashi gaw ashi dai shi na mayu. Dai majaw, sape ni hpe bai kahtap san ai. Sape ni hpe kahtap san ai. Nanhte mahtang ngai hpe kadai wa rai nga, nanhte mahtang ngai hpe kadai wa rai nga ai, nga nga myit ta? Kai, nanhte mahtang gaw tsun yu, ngai hpe kadai wa rai nga ai. Masha ni gaw dai hku nga sai, shi n kabu lu ai. Kai tsun yu mu. Dai shaloi, sape langai rai nga ai Simun Petru wa gaw, Yesu Hkristu gaw kadai re ngu ai majing hpe tsun ai. Nang gaw Hkristu ngu ai ahkrung nga ai Karai Kasang a kasha rai nga ndai. Hkristu ngu ai Karai Kasang a kasha rai nga ndai. Dai majaw, dai ni anhte ndai Christmas hpang sum na pat i, Christmas ngu ai namchyim gaw anhte n hkoi shi e i, anhte hpe hkye la nna, hkrang la na ngu na du sa ai Madu Yesu Hkristu gaw i, shi a tsawra myit hte shi a hkye hkrang la ai lam madung, hpa baw re ngu hpe dai ni anhte hpe e, majing hpe i, anhte hpe lu shangun mayu ai. Madu Yesu Hkristu gaw lu shangun mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte ni mung, kamsham ai ni mung, Madu Yesu Hkristu gaw kadai wa rai nga a ta, ngu ai ndai ga san hpe anhte myit dum ra, anhte htai ra, kadai wa rai nga a ta? Madu Yesu gaw san ai, masha ni ngai hpe hpa baw nga nga ma ta? Sape ni hpe, nanhte gaw ngai hpe gara hku mu nga ma ta? Dai ni anhte gaw Madu Yesu Hkristu hpe gara hku mu nga kun? Dai rai nga. Dai hpe anhte galoi mung, Yesu gaw kadai re ai ngu ai majing hpe galoi mung dum nga na matu re. Anhte makau grup yin hta e yu ai shaloi, nkau mi gaw Yesu Hkristu hpe myit shang sha hta n lai ai, chye lu, myit shang sha, စိတ်ဝင်စား re, myit shang sha, Albert Einstein lagu re. Hkristan Chyum laika hte mung shi sharin hkam la ga, Yuda tara laika hte mung shi sharin hkam la kaba wa re. Rai timung, myit shang sha hta, hpraw nsam de nhtoi tu ai Nazare wa ngu ai, Galile mung Nazaret mare na Nazare wa ngu ai hpe e, shi myit shang sha hta n jan ai. N jan ai. Nkau mi gaw hpa baw da nga, nkau mi gaw Madu Yesu Hkristu hpe e, ndai akyu jaw ai majaw, Myen hku gaw အကျိုးပေးလို့, hkaw yin htu re, ra shaloi shaga na, n ra yang n shaga ai. Ndai hku na nkau mi gaw Madu Yesu Hkristu hpe mu ai. Nkau mi gaw gara hku mu da nga, nkau mi gaw Hkristu hpe mung kam ai ni nga ai. Kaga makam hpe mung hkan sa n tat ai ni mung nga ai, ndai hku na mung nga nga ma ai, nga ai. Nkau mi gaw gara hku na mu da nga ndai, Madu Yesu Hkristu hpe nkau mi gaw hka rap daw hkrawng zawn re mu ai, ga sawn de tsun ai, hka shi, hka gai ni anhte rap wa yang, yak ai re ai majaw, ndai daw hkrawng hku na jahkring mi lu rap ngut jang, htura hkran du ai hte gaw rap rai sai, taw law da. Bai nhtang wa yang gaw, dai hpe dum ai le, hka rap daw hkrawng zawn. Dai hku re. Dai majaw, dai ni anhte ni gaw, Madu Yesu Hkristu hpe e, anhte kamsham ai ni, anhte ni gaw, gara hku mu nga ma ta e? Dai hpe dai ni anhte galoi mung dum nga ra, htai nga ra e. Dai ni anhte Christmas a namchyim n hkoi shi ai majaw, ndai lam hpe e, kachyi mi tsun ai re e. Dai ni anhte mungga hta e htoi tu nga ai mungga nhtoi ngu shaloi, n-gun atsam jawm la na hta e ga baw kaba langai mi gaw, masha nlang hte hpe jahtoi ya ai nhtoi majing, kadai ta? Madu Yesu Hkristu re i. Mayat anhte kahti galai kaw mung hti sai, rai timung, ndai mungga hpe bai kalang bai kahtat hti mayu nngai. Shawng ningpawt e mungga nga ai. Dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai rai nna, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai. Dai mungga gaw shawng ningpawt e Karai Kasang hte rau rai nga ai. Arai yawng mayawng gaw shi a marang e tai nga ai. Nga manga hta shi n lawm ai tai wa ai gaw langai mi mung n nga ai. Shi hta asak daju rai nga ai. Dai asak gaw masha a nhtoi rai nga ai. Dai nhtoi gaw nsin hta htoi nga ai rai nna, nsin mahtang gaw dai hpe n chye hkap la wu ai. Dai nhtoi gaw nsin hta htoi nga ai rai nna, nsin mahtang gaw dai hpe n chye hkap la wu ai. Dai ni anhte sasana sara ni a labau hta yu shaloi, makau grup yin anhte hkaw ai lam grai hkaw ai, n hkap la ma ai. Moi na sasana sara kaba ni, shaning kaba hkaw ngut ai hpang she, langai kun lahkawng kun, kamsham wa, mauhpa n re. Nsin mahtang gaw, nhtoi hpe n chye hkap la ai, mungga hta rawng chyalu re. Hkap la wa yang she mauhpa rai nga ga, n hkap la gaw mauhpa n re da. Hkap la yang she mauhpa re. Ngai hpare se 17 kaw ngai lai wa sai hta e, kyu hpyi lakying ni lawm shaloi, hpare se 7 na anhte kantang n bung ai hku ninghku langai hta ndai sakse hkam ai, i sakse hkam ai. Dai gaw hpaw mi langai mi, jinghku jem jem re, sakse hkam. Hpa hkam ai ta? Mandalay kaw shi nga ai shaloi, dai nta hta, sara langai mi gaw shana de shagu mungga sa hkaw ai da, mungga sa hkaw ai. Shana de shagu, si ten lu yang mungga sa hkaw ai. Shaning grup wa ai, shaning grup wa. Shi sa hkaw ai nta na ni langai mi mung, n galai shai ai. Htaw n nga laga makau gaw e, shap nga ai htingbu gumgai jan gaw, dai hpe na na kamsham wa, shi nan tsun dan ai, ngai re, dat ndai, ngai re. Dai majaw, mungga gaw dai nhtoi gaw nsin hta htoi nga ai rai nna, nsin mahtang gaw dai hpe n hkap la lu ai. Mauhpa rai nga, ha nang ra gaw grai shai wa, dai she mauhpa re, nsin gaw n hkap la lu, mau na lam n nga. Dai majaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a lam hpe yu ai shaloi, shi a shangai wa lam hpe yu shaloi, Mahte laika, Luka laika, Yawhan laika ni hta e, kabu gara shiga laika ni hta, Yesu Hkristu gaw shi a mungga nhtoi hpe, n bung ai masha, n bung ai akyang lailen, amyu n bung, ningmu n bung, nsam n bung ai ni a lapran hta e, mungga nhtoi gaw shi a mu jut, shi a jut shara hta, shi hte shi htoi du ya nga ai hpe e tsun nga ai, tsun nga ai. Dai hpe sakse hkam nga. Mahte laika daw kaba 2 kaji 1 kaw na 6 hpe yu shaloi, Sinpraw mung e htoi du ai shagan hpe mu nna she e, dai ni anhte ndai Sinpraw mung hpaji rawng ai ni gaw Yerusalem de du ai. Dai htoi du ai shagan a majaw Yerusalem de du ai. Yerusalem de du shaloi, anhte Christmas mungga hta, shangai wa sai Yuda hkawhkam gaw kanang rai nga a ta, nga shaloi, Herod wa grai myit kahpra re majaw, hkinjawng agyi ni hte laika ka ai sara ni hpe jasan wu ai, da, jasan wu ai. Dai shaloi, Mahte laika daw kaba 2 kaji 5 hte 6 hta e, hkinjawng agyi hte laika ka sara ni gaw, lai wa sai ahkying ten hta e, hkaw tawn da ai myihtoi ga hpe e dai gaw wa hti ai. Hpaw hti ai dai gaw, shan hpyi katsu hpe e dai gaw wa hti ai. Ndai gaw hpa da nga yang, anhte galoi mung hti nga ai mungga rai nga ai. Mihka laika daw kaba 5 kaji 2 hta, Betlehem Ephrat e, Yuda mare mun sen hta nang kaji nga timung, Israela amyu hpe up na Madu gaw, nye a matu nang kaw na pru na ra ai, dai wa gaw moi chyaloi nhtoi kaw na paw pru ai wa rai nga ai. Herod wa, Herod wa ngu ai ndai wa a myit kraw lawang hta e, dai mungga nhtoi gaw n kam timung du wa, hpaji rawng ni sa du re majaw, lang lang gaw anhte toi wai na du wa, dai shiga shi wa du wa. Luka laika daw kaba 2 kaji 10 kaw na 20 kaw hti yu shaloi, urawng udat hkan e nga ai, sagu rem ai ni hpe, Madu a lamu kasa gaw, dai kabu gara shiga sa tsun ai re majaw, Yuda mung Betlehem usha wak ang kaw shangai sai Madu Yesu Hkristu hpe wa mu ma ai. Mungga nhtoi gaw lamu kasa ni kaw na sa ai. Nambat masum hta hpa da nga yang gaw, Karai Kasang a mungga nhtoi gaw, Yawhan a kabu gara shiga laika, Yawhan laika daw kaba 1, kaji 1 kaw na 14 kaw e anhte yu ai shaloi, myit anhte hti sai. Shawng ningpawt e mungga nga ai, dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai rai nna, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai, nga i. Dai mungga nan Karai Kasang rai nga. Yuda n re ai myu sha ni, dai ahkying ten hta law law nga ma ai, da i. Grik masha ni, anhte, Yuda n re ai. Yesu Hkristu shangai wa labau hpe hkawn ai shaloi, Yuda mung Betlehem, Dawi a aru arat, shanhte n lu hkam sha. N lu hkam sha, shanhte, anhte hte mung amu, amyu n bung, ru sai n bung, n lu hkam sha. Rai timung, mungga nhtoi gaw n du du ra, shanhte gaw du ai. Ndai Grik myit sawn ning chyu ai grai rai na hpring tsup ai ni, shanhte a myit kraw lawang hta akri hta e hpa rawng ai ta nga yang, ndai mungkan mu lu ai ndai a shinggan maga de n mu lu ai langai ngai gaw agrin nga ai, ngu ai, shanhte tam nga ai, tam nga ai. Ndai mungkan gaw mu lu gaw n grin ai, grin nga ai langai mi gaw mungkan a shinggan maga de nga ai. Dai hpe tam nga. Dai majaw, Karai Kasang a mungga nhtoi gaw hkum shan dagraw nna, n mu lu ai dai mungga gaw hkum shan dagraw ai, nga tsun da. Tsun mayu gaw, dai ni anhte Karai Kasang a mungga gaw anhte madin law law nga ai ni a lapran, amyu n bung ai, htunghking lailen n bung ai ni a lapran hta e htoi nga ai. Dai ni mung htoi nga ai, dai ni mung htoi nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw dai ni ahkying ten tura shi a mungga nhtoi hpe e jahtoi ya nga ai. Dai ni anhte, dai ni ten du hkra, Madu Yesu Hkristu gaw kadai wa rai nga a ta, ngu ai hpe e Karai Kasang gaw labau hta hkyik hkam ai masha ni hpe e jai lang ai. Labau hta e mabyin masa kaba ni hta e, Madu Yesu Hkristu gaw kadai rai nga a ta, ngu hpe tsun dan nga. Ahkying aten ladaw hta hkan na Madu Yesu Hkristu gaw kadai wa rai nga a ta, ngu hpe e, dai mungga gaw galoi mung jahtoi ya nga ai. Dai majaw, Galati laika daw kaba 4 kaji 4 hta e mayat anhte ga, chyum hpawng hpaw kaw hti ai i, aten ahkying ladaw gu jang, dai Karai Kasang a mungga gaw hkum shan dagraw nna, jep ai tara npu kaw nga ai ni hpe hkye moi shaw la na matu, aten ladaw gu jang, du sa nga ai, ngu ai hpe, kasa Pawlu gaw dai hpe dum ai, kasa Pawlu dai hpe dum ai. Dai majaw, dai ni anhte dinghta mungkan sak hkrung hkawm sa nga ahkying ten hta e, dai ni ahkying ten du hkra, mungga nhtoi gaw anhte hpe jahtoi nga ai. Dai ni anhte n hkawn n hkrang lu lam law law nga ai. Dai ni anhte COVID-19 byin ai. Mungga nhtoi gaw gara hku na anhte hpe tsun nga a ta? Ndai rai nga, gara hku jahtoi ya nga. Karai Kasang gaw Madu Yesu Hkristu gaw kadai wa rai nga ai ngu hpe e jahtoi ya nga. N bung ai re ai. Amyu n bung ai, ningmu n bung ai, makam n bung ai ni a lapran hta galoi mung htoi nga ai. Matsan dum nga ai galoi mung. Dai majaw, Yawhan a shagun dat ai laika langai daw kaba 4 kaji 10 hta e, kasa rai nga ai kasa Yawhan gaw hpa baw tsun ai ta nga yang, anhte gaw Karai Kasang hpe tsawra nga ga ai n rai, shi hkum nan anhte hpe tsawra nga ai hte, anhte a yubak a matu mara gawng malai hkungga tai u ga, shi a kasha hpe shangun dat ai lam gaw tsawra ai lam madung rai nga ai. Tsawra nga ai. Mungga nhtoi gaw yawng gaw htoi nga ai. Karai Kasang a magam bungli gaw mungga nhtoi gaw tut e ahtoi nga ai. Dai ni anhte hpe e, Madu Yesu Hkristu hpe kadai wa rai nga a ta, ngu san ai shaloi, dai ni anhte htai na matu galoi mung chyin nga ra ai. Ga baw lahkawng hta e, nsin kata de na shi a mauhpa nhtoi de, Petru a shagun dat ai laika langai daw kaba 2, kaji 9 kaw na 10 hta lawm ai mungga hpe hti mayu nngai. Nsin kata de na shi a mauhpa nhtoi de, nanhte chyawm gaw, nsin kata de na shi a mauhpa nhtoi de, nanhte hpe shaga bang ai wa a dan hkung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga. Lata la ai amyu hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la ang ai masha ni rai nga myit dai. Nanhte mung shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai wa manit dai. Shawng e chyeju hkam la manit dai n rai, ya chyawm gaw chyeju hkam la manit dai, tsun ai. Kasa Petru, Madu Yesu Hkristu a mungga nhtoi gaw hpa baw wa rai nga ai, ngu hpe e tsun nga ai. Dai majaw, nanhte gaw, nga tsun ai, nanhte gaw nsin kata de na shi a mauhpa nhtoi de, shaga bang wa ai lam, shaga bang wa ai Karai Kasang a, dai chyeju, shi a ndai ahkrung nga ai lam hpe e, nanhte gaw shabrawng dat na matu, nanhte hta lit nga ai, nga na, kasa Petru gaw mungga hta tsun nga ai. Dai ni anhte kamsham ai Madu Yesu Hkristu hpe tinang a hkye la Madu re ngu na hkumhkrang myit masin mahkra hte kamsham nga nlang hte, dai ni anhte Yesu hte seng ai re. Dai ni anhte Madu lu ai ni re. Madu lu ai ni re. Dai ni mungkan kaw yu shaloi, madu law law nga ai, madu law law nga ai. Nsin a magam bungli hta hkawm nga ai ni hta madu nga ai, madu nga ai. Yawng gaw madu nga ai re, kaji kaba madu nga ai. Nsin kata e nga ai ndai makam shaje ni law law nga ai. Dai kaw nga ai ni, dai hpe madu ai ni, mauhpa magam amu bungli kaba lu galaw ma ai. Madu nga ai re, ha, daram atsam rawng ai, she rawng ga le, madu nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe tinang a sak hkrung hkam sa lam a hkye Madu ngu na anhte kamsham ai nlang hte gaw, Yesu hte seng ai re, Yesu anhte hpe madu ai, dai hpe anhte galoi mung dum ga. Dai majaw, Kasa Petru gaw, shi a dan hkrung ai amu magam hpe e, anhte gaw shabrawng dat nna lit nga ai, anhte kadai re ngu hpe lit nga ai. Dai ni dinghta mungkan ntsa hta e, ngai mungga program kaw mung ga shadawm da nga, dai ni dinghta mungkan ntsa hta e, manu n dan mat sai e, n mai jai lang mat sai, ndai wa gaw n byin sai, ndai wa gaw gara kaw mung akyu n sharawng sai ngu nna, dazik dawk hkrum ai, masat hkrum ai, law law nga. Rai timung, kalang lang gaw n myit mada sha, ndai zawn re ai mabyin masa ni kaw na, dai hpe kadai wa mu a ta? Dai hpe kadai wa seng a ta? Dai hte kadai wa gaw ading tawk, tatut, dai hte mahkri nga a ta? Ngu na hkan na, mabyin a hkan na, mabyin masa gaw galai shai wa lu ai. Dai hpe anhte labau laika ni hta anhte mu mada lu ai. Ga shadawn tsun nga yang, anhte wa htu dan, toothbrush, kabai kau na matu hkyen hkyen, kabai kau na matu jin jin rai nga sai wa htu dan langai mi gaw da. Lai wa sai, anhte 1769 ning kaw shangai nna, 1821 ning kaw n nga mat ai. Pyintit hpyen jau bu ninghkring rai nga ai, Napoleon Bonaparte ngu ai wa, lang wa ai wa htu dan re ngu nna, lilan kabai dat ai shaloi, dollar mun 250 lilan lu ai, kabai kau na ndai wa htu dan gaw, daram lu ai. Ga shadawn lahkawng hta hpa baw hpe mu mada lu ta nga, grai byak ai mawdaw, jak mung n mai su mat sai, hkawn mung n mai hkawn mat sai, nhpu hte nhkan sha nga ai. Ndai mawdaw ndai jabyak ndai gaw kabai kau nga shaloi, lai wa sai tsaban 20 ning hta e, anhte King of Rock and Roll ngu na shingni ninghkring hta grai mying gumhkawng wa ai, Presley ngu ai wa, 1935 ning kaw shangai nna, 1977 kaw mungkan kaw n nga wa sai. Presley ngu wa jawn ai mawdaw re nga shaloi, dai hpe lilan hku na, US dollar 10,000 mun 5 hte manu dan wa ai, manu dan wa ai. Dai ni anhte hpa baw hpe tsun mayu ta nga yang gaw, arung arai ni pyi naw, shanhte hpe madu ai gaw kadai ta ngu na hkan na manu dan wa ai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni gaw e, MMA, One Championship Fighter rai nga ai Aung La N Sang, lai wa sai, 2018 December ndai shata 12 ya shani, shi a ndai sumla, hkrang pan, baji, ndai hpe soi nna, shi a ta maka ndai sen htu nna, dai hkying ten hta lai wa sai lahkawng ning hta, hpyen yen ni hpe dut, hpyen yen ni hpe ndai lu dut ai gumhpraw hte hpyen yen ni hpe karum na re nga shaloi, ndai ndau dat ai shaloi, lilan manu shaga a hkying ten hta e, sen, Myen mung gumhpraw sen 588 mun 6 hte e, ndai marai langai mi manu jaw nna la mat ai. Tsun mayu gaw, ga shadawn tsun ai ga hta e, tsun mayu gaw, arung asak n hkrung ai arung arai ni pyi naw e, ndai arung arai gaw, kadai wa hte seng ai, ngu da hkan na, manu dan wa, masha gaw, grai hpu reng wa. Dai majaw, dai ni anhte, dai Christmas ahkying ten hta anhte bai myit n-gun tsam jawm la na gaw, Kasa Petru tsun ai, nsin kata de na, shi a mauhpa nhtoi de anhte hpe shaga bang wa ai Madu Yesu Hkristu anhte hpe mari la ai manu jahpu gaw hpu nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a dan hkrung ai amu hpe shabrawng dat na matu nanhte la lit nga ai, nga na tsun nga, tsun nga. Dai ni anhte Karai Kasang gaw anhte hpe nsin kaw na nhtoi de, dan hkrung ai amu magam bungli galaw na matu anhte hpe shaw la ai re. Nsin de gang bang ai masha n re. Dai ni anhte hpe nsin de gang bang ai law law nga ai. Nhtoi gumtsun, nsin de gang bang ai. Dai majaw, dai ni anhte n-gun atsam jawm la na hta e, dai ni anhte hkum ngau hkum ding de gaw, anhte Karai Kasang hte seng ai ni re. Karai Kasang a manu jahpu shadan la majaw, dai ni anhte ni asak hkrung nga ai, manu dan nga ai ni re, ngu hpe e, n-gun atsam jaw mayu re law. Mungga hpungdim hta e, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu gaw kadai wa rai nga a ta, ngu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw dai ni anhte a hkye hkrang la Madu re ngu na yin la ai, dai ni anhte rau jawm nawku nga ai, online kaw na nawku nga ai, hkum kau hkum ding de gaw, Karai Kasang a mungga nhtoi jahtoi lu na matu, Karai Kasang gaw mungga hta lawm ai shi a ndai myihtoi ga ni, hpring tsup wa lu na matu, dai ni anhte hpe jai lang ai lakum lakang ni tai na matu, dai ni anhte ahkyak nga ai, ahkyak nga ai. Christmas a namchyim langai gaw, hpa baw ta nga yang, shi a ndai lachyum langai gaw, Karai Kasang a yaw shadawng shada ai, Karai Kasang a byin mayu ai lam, Karai Kasang a shabyin dat mayu ai lam gaw, anhte shinggyim masha ni a byin mayu hta grau nga ai, ngu ai lam e, Christmas lachyum gaw dai rai nga ai. Dai hpe anhte galoi mung yin la nna, galoi mung makam myit hta e, anhte galoi mung dum nga let, ya du na 2021 ni ngu ai sak hkrung hkam sa lam hta anhte hkam sa wa ga, ngu na, htoi du nga ai mungga nhtoi ngu ai hte e, yawng a ntsa mungga nhtoi gaw htoi du nga u ga, ngu na, mungga hpe n-yen lawm mi, karang kachyan dat nngai law. Yawng a ntsa Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Mahkawn hti hkum 159 hpe rau sha shakawn ga.